Satu buah tembang berjudul Uda Sweety. Iya, Mak Lepo. Uda Sweety, saketek se. Hihi. Ha. Lah pandai dia, ya. Nyo samo jo goyang. Hei. Ha. Asik. Wuh. Wuh. Yeah, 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 yeah. Goyang pinggul. Asik. Jangan dedek, deh. Ah. Ketek tu rokok. Dedek, Mak Lepo. Iya. Oi Uda, banyak gaya. Baa tu? Badan ketek gadang sarawa. Muncuang Uda manganga. Usahlah tebar pesona. Oi honey manis sweety, I love you bertubi-tubi. Adiak basamayam di dalam hati. Cinto Uda onde kini kan sampai mati. Janlah marayu, janlah manggoda. Iyo. Den indak lebih kabake Uda. Den lah tahu, iyo, siapo Uda. Uda lelaki buaya. Ah, den jan salah. Den iko gagah, sakali manggoda hati malengah. Tapi den iko nan punyo prinsip, sakali mangaja tetap mangaja. Oh, ha, yo. Oh, ha. He, he. Bakirolah dah. Kama tu? Ah, bakirolah dah lai. Ha. Kita goyang dangdut lah pandai, ya? Ya. Goyang dangdut? Goyang dangdutnya ka muko. Ha. Cari kuda, ya? Sip. Aha. Lai pandai kira. Pandai. Karena cubo tak pandai tadi. Iya. Kira saketek-saketek tapi pandai juo, eh. Dah baik. Goyang dangdut lihat Mak Lepo. Hah? Pinggulnya. Kalau Mak Lepo lain lo goyangnyo. Ah, batu. Uda. Denai setia kapado Adinda, Adinda tak akan kecewa. Uda panduto, lah banyak cewek jadi korbannyo. Wah. Asik. Wah, jadi adik korbannyo, adik salah jadi, Mas. Ha, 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 ha. Hey, yeah. Ho, ho, ha, ho, ha, ha. Adik lah dia. Ah. Uda lai. Iyo. Dasar Uda ko, iyo, mato buayo, kalau mato kayu tajam ujuangnyo. Eh, janlah mancacek, eh, janlah maupek, iduang adiak beko batambah pesek. Ma pesek iduang adiak dah? Hah? Dah pesek tu aja dah. Bang kecek urang tuo-tuo. Hah? Nak urang di pasang, Sungai Lansek. Hah? Kami di anak mudo-mudo. Hah? Memang iduang adiak pesek. Hah? Tapi udah jatuh cinta. Eh. Kita goyang dangdut ya. Goyang dangdut lagi, Bang. Ka mana lai? Hei, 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 hei. Ah, ah, ha, ha, ha. Lai pandai dek goyang dangdut, eh? Oh, lai lah. Kecek udah pada pandai tadi. Kalah udah goyang dangdut. Jangan dedek ya. Denai setia kapado Adinda, Adinda tak akan kecewa. Nina picayo, Uda panduto, lah banyak cewek jadi korban. Di ma dia nampak cewek jadi korban? Di ma? Banyak dia nampak dah. Di situ, di tangga sebelah, Uda model itu juo. Nah, cewek nak gapuak tu? Iyo. Adiak salah caliak tu, mah. Iyo. Inyo kebetulan sana lalu samo jo Uda. Oh, gitu ya, dah? Adiak murah bana ngecek, ngecek urang. Hei. Tak boleh ngecek urang tu. Dasar Uda ko mato buayo, iyo, kalau mato kayu tajam ujuangnyo. Eh, janlah mancacek, eh, janlah maupek, beko iduang adiak batambah. Ayo sudah. Pesek. Iya. Iyo aja tu mah. Ha, biarlah pesek, itulah tadi. Biarlah pesek, biarlah mancuang, yang penting hati. Iya. Yang penting hati. Asam di gunuang, garam di lauik, dalam tampuruang basoboknyo. Itu manandokan kito tu ado duo. Iya. Ado mancuang, ado pesek. Ado panjang, ado bulek. Ado ketek, ado gadang. Iya. Iya. Ado siang, ado malam. Iya.